Felly, chydig o top tips i chi cyn bod chi'n dod am gyfweliad. Dyle fe ddim fod yn brofiad ofnus i chi o gwbl. Mae'n gyfle i ni ddod i nabod chi a hefyd i chi ddod i nabod ni ac i gael ymdeimlad o'r cwrs sydd gyda ni. Un ohono ni fydd yn eich cyfweld chi sydd yn gweithio yma a fydd yn anffurfiol iawn cyfle fel wedys i o'r blaen i ddod i nabod chi ddod i nabod ni. Fydd yna sgwrs ynglyn ag addysg, felly cwestiynau fel pam i chi eisiau bod yn athro? Beth ych chi'n gallu dweud wrthai am y cwricwlwm a bod chi'n gallu dangos falle bach o waith ymchwil i chi wedi wneud eich dealltwriaeth chi. Newch siŵr bod chi'n mynd dros eich datganiad personol a'r hyn i chi wedi rhoi ynddo fe. Goffwch eich hun o'r pethau i chi wedi sôn fel bod ni'n gallu trafod nhw. A wedyn, ewch ati ymarfer. Ymarferwch eich cwestiynau, newch y gwaith ymchwil na fel bod chi'n teimlo'n hyderus i drafod pethau. Dewch mewn mor hyderus y gallwch chi fod, mwynhewch a gwenwch. Felly, pryd fyddwch chi'n cael gwybod os ych chi wedi bod yn llwyddiannus neu beidio? Fe ddylech chi cael e-bost oddi wrth Prifysgol De Cymru o fewn ychydig o ddiwrnodau ar ôl eich cyfweliad chi a fydd hwnna'n gadael i chi wybod chi wedi bod yn llwyddiannus neu beidio.